Bonke amakumbomana omhlaba, ngithanda nonke abantu bakithi. Ngisithi philani nithokoze. Ikhona futhi enye into engithanda ukubana ngiyikhulume. Ehambela muva ibanjwa izinja. Manje ngithi ngiyathatha abathathu ngibasize, bakwazi ukuthola impumelelo, bathathe mahhala. I-first come, i-first serve. Obone kuqala ividiyo nguye osizwa kuqala. Oyibonile ekugcineni kuyothi ngokwelinye ilanga futhi mangabe idlozi livumile ukuthi sithathe abanye sibayenzele izimangaliso, sibayenzele mahhala. Konke kuyabe kusemandleni nami. Yonke into efunekayo isuke ithengwa yimi. Siyasebenza, qeda lapho nami ngithatha okwami engisuka sivumelene ngakho, nawe uthatha okwakho esuka sivumelane ngakho, sibe sesehlukana. I-first come, first served ngesilungu. Angeke ngithi wena usibone ividiyo sibukwe ngabantu angazi abangaki, ukuze usithi wena abathathu labo othe uyabasiza mahhala ingabe sebenele yini? Basuka sebenele ngoba basuka bebone kuqala ividiyo, first come, first served. Leso isintu sakithi, angeke siyeke abantu behlupheke. Mangabe umele ugezwe, siyakunikeza umuntu uhambe egeza kuhlambuluke. Mangabe izidalwa zisilwa, siyakwazi ukunikeza umuntu okuhlanganisa izidalwa, sizithulise zisivunguvungu, sikwenzele izinto zakho kuhambe kukhanye empilweni, nawe ujabule njengabanye abantu. Ngokunjalo sisuka sakha isizwe esinokubambana, isizwe esingenakho ukwehlukana, ngoba ngaphandle kwalapho ukhona omunye umuntu one-depression ongakwazi ukuthi kumele abambe kuphi, ahlanganise kuphi ukuze ingane zihambe ziye esikolweni, kumele ahlanganise kuphi, abambe kuphi ukuze ingane zilale zidlile. Yikho ngalokho-ke sithi hhayi, asithathe abanye sikwazi ukubasiza mahhala, bese sibongana kumsebenzi senjani. Sewubonile, sikwazi ukuthi naye umuntu akwazi ukuhamba eyojabula. Isizwe esinsundu kumele sakhane. Isizwe esinsundu kumele sicabangelana. Kodwa angisho ukuthi ngokunjalo bese ngisithi laba abantu banithathe njengokuthi ngi-non-governmental organization, ukuthi kumele ngenze noma yini yena umuntu ayifunayo. Ngiyenza lokhu engisuka ngulayelwa idlozi lami elingitshela khona ukubana umuntu ngimele ngimenzeleni, ngimele ngenze kanjani ukuze akwazi ukukhululeka. Abanye abakhululekanga, abanye babotshiwe, abanye babophekile ngezenzo ezenziwa ngabantu ngabomo, ukuthi umuntu noma angahamba aye kuphi, angene iphi inyanga, izinto zakhe zihlala zibophekile ngaso sonke isikhathi. Okudingekayo, that's why ubona sesihambe sidinge noma imithi ekhululayo. Omunye umuntu uboshiwe noma ngabe ehamba nje ngomphefumulo, ukuhamba ukuthi ngoba uyaphila, kodwa-ke uma ebamba lokho ukuthi uyahlanganisa, akuhlangani lutho. Yingakho-ke leso sinyama siyageza sona, nawe kube nenhlanhla njengezinye ingane, ukuthi uma uhamba uyogembula kugembuleke. Ungathi uma usufika ubheka i-fix yakuvele kube mnyama ikhanda lihlangane nje. Uthi noma ngabe uthi uyafaka izinamba, uthole ukuthi kuba mnyama nje, ayikho nenamba eyodwa ephumayo. Kumele into izenzakalele, kukhuluma umuthi emzimbeni wakho. Umuthi kumele ukhulume. Masikwenzela inhlanga ze-gambling, sikwenzela ibhavu lenhlanhla, umuthi kumele uzikhulumele wona. Namaphupha amele akhulume ukuthi cha, lo muthi usebenzile, uyezwakala emzimbeni wakho. Nalapho uma ubamba ufaka emzimbeni usho ukuthi umuthi uyasebenza.
Yebo, awungeke usebenze njengelangabi, njengomlilo wamaphepha umuthi ukuthi vele uzothi uqeda ukugeza ngawo uvele usebenze khona lapho. Cha. Kodwa-ke umuthi uyawunikeza isikhathi uwulalele. Uma ngabe sikunikeza ama-instructions ukuthi usebenzise ngalolu hlobo, umuthi uyawulalela, yiwo ozenzelayo umsebenzi wawo. Awusoze usebenze ngokuthi ngoba ngenhliziyo yakho ukuthi ngoba wena usujahile ukuthi usebenze. Umuthi usebenza ngesikhathi sakhe. Kuyafana nale philisi uma uliphuza, azi uma ngabe i-pain ithula seyiphelile, ngisagula uvale uqeda ikhosi yalelo philisi ukuze izinto zihambe kahle. Uma ngabe sithi geza 7 days ngalo muthi, landela ikhosi ugeze 7 days. Uma ngabe sithi thina geza 3 days, ngalandela ikhosi ugeze 3 days. Uma sithi geza ngamanzi abandayo ngalo muthi, kumele ugeze ngamanzi abandayo. Ungathathi igedlela ngosukuplaka kancane ukuthi ufuna ukukhipha ukubanda kwala manzi. Thina siwangena imihla namalanga amanzi, esikaze ingene sihlala ama-1 hour phakathi emanzini sisenza izinto zabantu. Nanku siyaphila sikaze sife. Wena osaba u-3 days ukugeza ngamanzi abandayo for only 3 days, uthi azokubulala. Abulala abantu, akazange abulale muntu amanzi abandayo. Akazange abulale muntu amanzi abandayo. That's why sina lethi imithi vele isebenza ngamanzi abandayo esikhathini esiningi. Imbalwa imithi esithi uyibilise ugeze ngawo ubilile. Imbalwa, lalela nje umthetho womuthi. Yonke into nento inomthetho. Landela umthetho womuthi, uyisebenzise ngaleyo ndlela, uyenze lokho esisuka sikutshela khona. Uzobona nje into zakho zihamba kungelanto enobunzima. Uyeke ukujaha, ukugijima siko kufika. Hamba ngespeed sona leso vele sisinikeziwe, kancane kancane size sifike. Lokho esikutshelwayo siyakulungisa, sikwenze konke izinto zakho zihambe zikhanye. Bese sibuya lana isintu ebunyangeni. Ubunyanga mangayo kunenkinga, inyanga mayimnyama ingekho, inyanga unyezi mali ungekho, uyazila nyanga ukusebenza. Mangabe kunesifo esondelanayo esomndeni, nasiyazila. Noma ngabe kukhona into edinga ukuzilelwa, siyayizilela lokhuyana. Akusikho ukuthi kumotsha isikhathi sakho, kumotsha isikhathi. Ulandela usiko, wabona ungalandela usiko izinto zakho umelaphi ziyohamba kahle. Abanye namhlanje niyakhala lithi isigodlo zivalekile, lifuna ukuhlanjulwa lezi zigodlo. Kungela muntu olivalileyo, kulivalwe yikwenza kwena ukuthi ngoba alisazili. Umuntu ungena esigodlweni noma ngabe esebumnyameni ezile tshonela, uyangena esigodlweni. Noma ngabe kumele kube khona kumele akuzilele, uyangena esigodlweni. Umuntu kazile ungena esigodlweni. Kukhona imithi ezilelwayo kumele uyithathe uyisebenzise emuntwini, uyizilele. Umunye umuntu akazazili, phonga ungena kuphela ngoba esegijimisa imali. Masingagijimisa imali, masigijimiseni ukuthi abantu baphile, bakhanyise abantu baphile. Wesebuya umuntu abuye futhi ezobonga. Umuntu mayephilile nyanga akabaleke, ngeke akubalekele. Nawe futhi umuntu mangabe ungaphilanga, ubona ngathi izinto azihambi kahle, hamba phuma uyehlola, busungitshela ukuthi lapho ohlole khona futhi batheni, le nto engikutshele yona iyahambisana naleyo nto na. Uhambe noma abantu ababili nami ungihlole ukubana ngenza umsebenzi oyiwe, ngikwenzela umsebenzi oyiwe yini. Angesabi mina ukuhlolwa bantu bakithi, kusaba ukuhlaziywa mina. Yahlala uhambe ngihlola ukubana ngikwenzela into eyiyo na. Mayingabe ngayisiyo ngikwenzela ngintshela cha mkhulu, ngihambile ngayohlola bathe le nto ayivumelani nami noma ngiyenzela into engayisiyo. Ungitshela ungayesabi. Abanye benu lizithela amabhadi, lina ngizokhuluma ngechapter yokuzithela amabhadi ukuthi lizithela kanjani amabhadi. Akudlalelwa ezigodlweni zenyanga. Umuntu okusizayo kwelaphayo uyahlonishwa ngendlela naye akuhlonipha ngakhona. Sinikeza inhlonipho ukuze nawe ufile usekhaya, uzizwe usekhaya, ukwazi ukubuza, uzwisise ezinye izinto. Ngapho ngithatha kuphela izinto ugijima uthi ngoba uzwile usujabulela ukuthi hayi nazi izinto sengizithole. Omunye umuntu ufike yenze iphutha phezu kwaleyo nto osuke umnikeze yona. Mase yenza iphutha kuleyo nto osuke umnikeze yona, sebuya hayi angiphilanga, azange ngiphile
zahamba zathi. Izahamba zathi lungisana nihambe ngendlela, silungise izinto, sisebenze, siyasebenzisana. Mina nginje angiziphakamisi ukuthi ngoba umuthi ngiyawazi or noma kanjani, angiziphakamisa. Angeke futhi ungizwe ngithi wena awungazi kahle. Kungekhona ukuthi cha umuthi okuzibuyiselela ezinye izinto angiwazi, ngiyawazi, kodwa-ke angithandi ukuwusebenzisa. Thanda ukusebenzisa umuthi wokuphilisa umuntu. Kuyefana uma ngabe ubuya kimi usithi hey, umuntu lona ngifuna adlule emhlabeni, ngicela ungenze. Ngizokubuza ukuthi ufuna adlule emhlabeni ukwenzeni ofuna ukuthi wena sisebenze lo muthi okanje phezulu kwempilo yakho. Ngoba la kunenzondano ngaphandle. Omunye umuntu uyakuzonda efuna ukuthi gijima abuye kimi ezofuna umuthi wokuthi aphazamise into zalwana umuntu, aphazamise impilo yalana umuntu, abe namabhadi, kube nani, umuntu izinto zakhe zivale. Kuthola ukuthi susukela umuntu, kuba umlando kimi khona ukuthi nisukele umuntu engakwenzanga lutho. Kufanele sihlaziye ukuthi ngempela ngoba ubuye ubuhlungu emoyeni lomuntu kuphoxile yini. Ngiyabonga abantu abaphile konke amagumbi amanye omhlaba. Engidlozi Khulokhu, 083 2066 954.